dol rok chini buwa gara bini kaka bai malai mani mangpili social media ko sai phaika jet 27 March o intellicator chongani sekang bobini kaka songni family bai malai kha belai keno bini kaka e borok tadak sida kai kogrok salaika tei borokni family rok bai kogrok salaika gesung o je mangpili rok no nugui belai keno tongthogo haya da dol ro Prasarok oroy poroy yung itong furo Di prasarok oroy poroy yung itong furo Chung no socha na bagay korang rikha Bubagra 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 Didinita ta didinita Didinita ta didinita Didinita ta didinita Didinita ta didinita Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo